Nyob zoo no, hnub no yog hnub vas thib 5 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no, nyob zoo sawv daws los. Hnub no kuv lam los qhia qhov me me txog kho kom lub ntsej muag mos mos yom, nyob rau hauv Photoshop. Ok, lub Photoshop kuv siv no yog lub 2020 thiab no. Ces nws muaj ntau ntau txoj hauv kev kho na. Nyias kuj txawj txawj kho nyias yom, tab sis mas kuv kuj muaj kuv ib txoj hauv kev thiab os. Ces qhov kuv qhia no mas kuv qhia kuv txoj hauv kev xwb no. Nej txoj hauv kev kuv tsis paub yom, nej tuaj qhia kuv los kuj haj yam zoo, kuj ua ib qho rau kuv kawm tau ntxiv xwb no los. Ces no no kuv yuav muab tus hluas nkauj no, no yog ib tug hluas nkauj Hmoob Yaj nyob rau teb chaws Nplog no, nyob rau pem Nplog, teb chaws Nplog qaum teb. Ces thaum ntawd kuv kuj mus noj peb caug ces kuv ntsib ces kuv kuj thaij tau daim duab no coj los cia saib. Ces kuv tsuas lam muab coj los ua kho hais tias peb kho tib neeg lub ntsej muag kom mos mos, kom dawb dawb, kom zoo nkauj kho li cas yom. Nws kuj tsis nyuaj kho thiab yom, yog tias yus paub ces nws kuj tsis nyuaj thiab no, yog yus tsis paub ces yus kuj kho tsis tau thiab yom, yus kuj kho tsis tau zoo nkauj thiab. Ces nej ntsia no, qhov no yog daim duab uas tsis tau kho li os, kuv thaij daim duab no kuv thaij kiag no. Kuv thaij los ces zoo li no yom, lub ntsej muag tha mab tshaj yom, tsis tau kho li. Ces no kuv kho raws li qhov kuv txoj hauv kev, kuv txoj hauv kev kuv paub no, ok. Yog nej leej twg paub los qhia nej cov rau kuv thiab kom kuv ho kuj paub ntau yam ntxiv thiab. Ok, ces tsis tag ntawd qhia qhov ntxiv tias uas thaum nej pom tej duab nyob rau hauv, nej pom tej duab nyob rau hauv huab cua yom, nyob rau Facebook, nyob rau qhov twg los xij yom, es nej pom cov duab tias tib neeg zoo nkauj zoo nraug heev na, nej tsis txhob maj maj vwm na, ok. Kho ib yam no xwb no, peb kho xwb ces kho tau los yus hluas thiab yus zoo nkauj zoo nraug nqaij tawv mos zoo nkauj heev no, ok. Kuv mam qhia nej saib kho li cas. Ok, siab ntev saib no, siab ntev saib os. Txhawv ntswg me me txhob xav li cas. Ok, ces kuv rho tau daim duab los, los yog koj rho leej twg rho los xij yom, koj thaij tau daim duab. Qhov tseeb tshaj plaws cov duab nej yuav coj los kho mas nej yuav thaij kom tau pom tseeb tseeb li kuv thaij no, ok. Nej kom thaij pom tseeb tseeb, tej txoj plaub hau no pom tag, tej pob ntxau tej pob tsi los pom tag no mas nej kho tau thiaj zoo. Daim duab nej thaij tau los pom plooj plooj ces tsis tag kho, kho los tsis pab tsis ntxiv no, pab tsis ntxiv lawm. Koj thaij kom pom tseeb tseeb li no mas koj kho mas thiaj li pom qhov tias zoo no, ok. Ces qhov no ib qho tseem ceeb no. Ces kuv yuav kho peb saib me no yom. Kuv muab kuv qhov preset no, kuv muab kuv qhov preset los. Nej twg xav paub nug kuv tau, mus rau Windows ces mus rau qhov no yom, action yom, mus rau qhov action no, tawm no tuaj no. Ok, qhov no kuv qhov preset, ces kuv nias qhov no, kuv nias qhov nyeem no. Ok, no kuv muab tso rau tej txoj li ntawd, tej zaum kuv tso ntawm kuv tso taj tsam li ntawd. Tso li cuaj xwb, kuv xav cuaj, yam, cuaj xwb, tso li cuaj no xwb. Ok, qhov no tsis tau kho tau, qhov no tsis tau kho tau na, qhov no tsis tau kho na, kuv tseem yuav kho no tos no, qhov no kuv tso li ntawd. Tej zaum tso li ib tej ntawd xwb mas. Ok, ok, ces kuv mam kho nej saib saib na. Siab ntev saib, qhov no tsum tso kom dawb na, koj txhob tso dub no na, yog dub no ces koj muab nias tus no kom mus rau qhov dawb. Ces kuv kho sab no ntej tuaj, kho sab twg los tau, nyob ntawm yus yom, nyob ntawm yus na, nyob ntawm yus na. Ces kuv kho tag kuv mam tso nej saib tias thaum yus kho tag qhov txawv txawv li cas yom. Ok, txoj hauv kev no los yog peb tias vib thi no yom mas sai sai xwb no, tab sis yus tsum paub ua, yog tsis paub ua ces kuj tsis tau siab nyiam thiab. Ces tej duab xab maim no ces lawv kho no xwb na, nej pom tej duab zoo nkauj li kuv hais nyob rau hauv ua huab cua yom, txhob tseem maj maj npab, maj maj vwm, maj maj nyiam na. Yooj yim xwb no, qhov no kuv kho tsuag tsuag xwb no, yog koj kho kom qeeb qeeb yom, koj siv sij hawm ntev ntev kho mas haj yam zoo, tab sis qhov no kuv tsuas ua tsuag tsuag nej saib hais tias nws ua tau yooj yim npaum li cas yom, kho duab kho tej ntsej muag kom zoo nkauj zoo zoo nraug yom. Muaj ib lub ntsej muag hloov mus rau ib lub cev, muaj ib lub cev hloov ntsej muag mus rau lwm lub tej no yom, yooj yim xwb no. Tiam 21 no ces tej no yog yooj yim ua xwb tiam 21 no na. Kuv xav muab lwm lub ntsej muag hloov rau lwm tus los tau no, ok. Ho xav muab lwm lub cev coj mus hloov rau lwm lub ntsej muag los tau tag nrho thiab ib yam nkaus xwb. Ces qhov no kuv tsuas ua sai rau peb saib tias xab maim no ces tiam 21 no ces yooj yim xwb os. Tej neeg computer no ces yog yus ib nyuag txawj kov thiab ces yus ua tau ntau yam heev li no. Nej ntsia txawm deb heev na, nej tus hluas nkauj mas ntsej muag mos ab tiag tiag tuaj, ntsej muag tseem mos tshaj tus me nyuam mos ab nyuam qhuav yug kiag tau los na. Qhov no kuv ua sai xwb. Qhov no kuv ua sai xwb no, sai nej pom tias kuv twb tsis muaj 10 nas this no twb tau zoo mus no, nej puas pom mas? Twb tsis muaj 10 nas this na, kuv nyuam qhuav ua kiag li tib pliag no xwb lawm. Ntshe nyuam qhuav ib nyuag nas this ob nas this no xwb ka. Nej pom zoo nkauj npaum li cas lawm? Zoo nkauj heev li lauj. Tsam no ces nej pom daim duab ces nej ntog tig toog nej ces ntshav ntswg ntshav ncauj sib laim xwb. Tas laus yom. Ok, tiag mas nej saib ne, kho twb tau zoo heev na yom. Nej pom ne, nej ntsia tias yus xav muab tej no rho tau na, tej uas tsis tej no na, tej li no xav muab rho tau tej yam li no na yom, yus tsis nyiam xav muab rho tau tej lub no na. Nws tsis nyuaj rho, nws yooj yim rho xwb los. Tej lub no yom, nws yooj yim rho xwb. Yog tias txawj kov ces nws yooj yim rho xwb tej lub no na. Tab sis mas tos tso. Tej no nws yooj yim rho xwb no, koj yuav rho cas los tau li qhov no na yom. Kuv yuav xav rho xab tais tiag los tau no. Koj xav muab so los tau, ho koj xav muab tus no los tau, tus nyob qhov twg ne, tus no sub, yes. Ho koj xav muab ib qho coj los tshooj los tau, koj xav muab qhov no, muaj ntau ntau qhov yus kho na yom. Muaj ntau ntau qhov rau nej kho heev nawb. Koj xav muab tus no coj los tshooj no xwb los yom. Nyob ntawm yus kho no muaj ntau ntau qhov kho no. Ces qhov koj yuav ua no qhov zoo tshaj no ces kuv neb nam no, koj yuav ua qhov no nws ploj kiag no ces koj muab ob qhov no coj los ua ke os. Tam sim no piv txwv nej kho tau tus tib neeg ntsej muag zoo nkauj yom. Nej ntsia no tam sim no kuv rho daim no, ces qhov no daim tiag tiag yom. Daim no mas daim tsis tau kho, daim kho no tab sis mas kuv mam qhia tias peb rho qhov no ib pliag peb rho li cas yom, qhov dawb dawb no na. Qhov no los yog lwm yam los xij yom. Peb rho li cas, tos kuv saib cov no. Thaum no kuv tsis tau kho no, cov no kuv tsis tau kho li, kuv tseem yuav kho, kuv twb xav tias kuv tsis kho yom, vim tias kuv ua nej saib ces ua, txhob pub dub no na, dub no tsis zoo, control Z rov qab los, tso kom dawb dawb no na. Tsis yog no, koj tsum nias saum no, koj nias saum no thiaj yog, txhob nias hauv qab no, koj nias saum no thiaj yog, ces tso qhov no dawb na. Ok, nej ntsia daim tias tsis tau kho, qhov no kuv mam qhia peb rho li cas no qhov no ib pliag. Tam sim no nws muaj ob layer no yom, ces kuv mam muab nws match with layer peb mam rho thiaj yooj yim na. Daim no yog daim tsis tau kho hlo li yom, daim no daim kuv thaij kiag xwb os. Ces ntsej muag tej tawm nqaij tej pob ntxau tej tham mab tshaj yom, nws tham mab xaj tseem pom na yom. Ces thaum yus kho tag los lawm no ces nws zoo li no no. ces nws zoo nkauj heev li. Zoo nkauj Hmoob Xeev no, tus no no zoo nkauj Hmoob Yaj. Twb xav tham nug kuv no, muaj xov tooj tib si. Tab sis mas tsis paub tias xov tooj puas hauj lwm lawm, tau lawm tab sis tsis paub tias puas hauj lwm lawm no xwb no. Ces rov qab rho peb saib, daim no daim tsis tau kho, daim no daim kho yom. Nej saib hauv nej lub xov tooj mas nej tsis pom qhov txawv. Nej saib nej xov tooj nej tsis pom qhov txawv no, nej yuav tsum mus saib rau hauv nej lub computer yom, nej thiaj pom qhov txawv vim tias hauv xov tooj tias nws me me yom. Nej saib txhua yam yog peb qhia nyob rau hauv YouTube nej pheej mus saib hauv nej lub xov tooj ces nej tsis pom qhov txawv no, nej pom me me xwb no. Nej xav pom qhov txawv hlo no mas nej mus qhib nej lub computer loj loj, nej lub naj co yom, nej lub monitor yom, nej lub monitor los yog peb tias nej lub TV loj loj nej saib mas nej thiaj pom qhov txawv os. Qhov no nco ntsoov na. Ces nej ntsia kuv muab lub qhov muag no rho yom, daim no daim kuv thaij kiag los xwb tsis tau kho li. Ntsia zoo na. Ces kuv rov qab muab lub qhov muag no tso rau. Ib, ob. Ok, heev npaum li cas tuaj lawm. Mos heev lawm tam no. Nqaij mos nqaij zoo nkauj tuaj lawm, qhov no kuv kho ceev ceev xwb os. Ok, yuav ua kom mos tshaj no los tau no, ua kom cov nqaij tawv zoo tshaj no los tau no. Ok, ces kuv muab ib daim no mesh ces kuv muab nws mesh ua ib daim tso kuv mam muab qhov dawb dawb no rho no. Kuv muab mesh ces kuv xav tias nej paub ua tsis tau qhia nej lawm. Ok, ces tam sim no kuv muab qhov no, kuv yuav muab qhov no, qhov no, qhov no qhov tau kuv tsis nyiam na. Ok, pawm no ok. Nws muaj ntau ntau txoj hau kev yus ua na yom, muaj ntau ntau txoj hau kev uas yus ua na. Qhov no mas kuv qhia li kuv qhia no xwb mas nws muaj lwm yam thiab muaj lwm yam, cov niag khawj mws tam no yom, cov niag tool tam no yom, cov niag khawj mws tool tam no yus kho na yom. Ok, ces koj nyiam muab cov niag ua kom dawb tshaj los tau, koj nyiam muab tej kab no lwv los tau yom, tej kab no. Piv txwv tias koj nyiam muab nws lwv no kom nws ploj los yom, nws tau ib si yom, nyob ntawm yus xwb yom. Ok, koj yuav kho kom nws mos tshaj qhov no los tau no, qhov no tej no ces ua li kuv nyob ntawm yus lub tswv yim thiab yus paub kho xwb no, nws tsis yog, li hais nws tsis yog dab thawj. Lawv hais li ntawd, lawv hais li ntawd hais, lawv tias tsis yog dab thawj, yog neeg thawj xwb yom. Ok, ces nej pom no tau mas ok. Ces thaum nej no ces nej kho xim los tau, tam sim no nej muab nws kho xim li cas tau yom. Nyob ntawm yus xwb, xim los nws muaj ntau ntau txoj hau kev kho thiab xim yom. Ok, yuav kho cas nyob ntawm yus. Nyob ntawm yus kho xwb mas qhov no ces nyob ntawm yus nyiam xwb yom. Ok, zoo nkauj heev lawm. Yog nej leej twg xav tau ces nug kuv no, xov tooj kuv muaj tab sis mas kuv tsis paub tias tus xov tooj puas hauj lwm lawm no no. Qhia nej paub li ntawd vim tias tus xov tooj tau ntev ntev lawm ces yeej tsis hu li, yus tsis paub tias puas hauj lwm tsis hauj lwm na. Ok, li no xwb es yog tias nej leej twg muaj lus nug dab tsi nug tau na. Ok, qhia nej paub li ntawd na. Li ntawd xwb na, yuav kho li cas ntxiv los kho tau, koj rov qab mus kho dua tam sim no koj ua dab tsi ntxiv los koj ua tau yom, tseem yog Photoshop no ces koj yuav mus ua dab tsi ntxiv los koj ua tau tag nrho. Yog nej pom daim duab no ces nej nyiam heev yom, nej pom daim duab no ces nej tias tus hluas nkauj no zoo nkauj tau. Tab sis zoo nkauj thiab os, nws yeej tsis phem, nws yeej zoo nkauj thiab no. Tag nej pom nws yeej tsis phem, nws zoo nkauj thiab os. Tab sis mas ua li kuv hais, yuav tsum mus pom tus tiag kiag thiaj paub yom. Txhua yam nej pom duab nyob rau huab cua nyob rau Facebook, duab zoo nkauj zoo nraug npaum li cas nej tsis txhob maj maj vwm no. Zoo li kuv ua nej saib no xwb no los. Tej tug txiv neej tej tug hluas nraug yom, nqaij tawv daj nrhuv dub nciab xwb na. Nej pom duab dawb paug nqaij mos nyoos li no na. Tab sis mas thaum nej mus pom kiag tus tiag tiag na, nej twb tsis paub tias yog tus tib neeg uas nej niaj hnub nrog tham ntawd na. Qhov no kuv tsis dag nej os, kuv ntsib kiag los no tes kuv hais tau rau nej na. Kuv ntsib kiag los tes kuv hais rau nej, koj pom daim duab ces zoo nkauj mos dawb haib tshaj plaws, tab sis thaum koj mus pom kiag na, koj twb tsis paub tias yog nws na, nws mam qhia tias kuv yog tus no no, koj rov qab muab cov duab los saib zoo koj mam saib koj mam pom. Ces qhia rau nej cov tsis paub, feem ntau cov tsis paub no mas yog cov ib nrab neej cov kws ob zaug 25, ob zaug 30 tej ntawd na, mas lawv tsis tshua paub txog dab uas kov tej yam no na yom. Ces li no xwb, li no xwb tham ntau ntau los tham txog daim duab xwb ces li no xwb kom sawv daws pom duab los sawv daws tsis txhob maj maj vwm thiab yom. Tsis paub kho duab los kuj los saib kuv qhov no kuj kawm kho thiab yom. Yus kho yus tus kheej yom, yus pab kho rau lwm tus yom li ntawd. Tab sis mas nej txhob xa duab kuv kho sim sij hawm os. Nej xa duab kuv kho kuv tsis kho na, kuv tsis muaj caij na, kuv qhia nej nej mam mus ua nej na los. Ok, tsaug ntau no, ok, mam sib ntsib dua, bye bye.